Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Jawez Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wadandaula ndi kusowa kwa katemera wa nthenda ya COVID-19 m'mayiko osauka kuphatikizapo Malawi. Dziko lino lalandira thandizo la ndalama zokwana $200 billion kuchokera ku bungwe la Global Fund kuchoka mchaka cha 2003. Ndipo mu ripoti lathu lapadera Sam Kalimira akuunika za nkhani zokopa alendo mchigawo cha kumpoto. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyendikalere limodzi. Nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wadandaula ndi kusowa kwa katemera wa nthenda ya COVID-19 m'mayiko osauka kuphatikizapo dziko la Malawi. Achakwera anena izi dzulo poyankha mafunso pa wailesi ya kanema ya Sky. Mande Pondani andilipoti. Achakwera ati ngakhale pali ndondomeko ya COVAX, dziko la Malawi lakhala likuvutika kuti lipeze katemera wa COVID makamaka m'miyezi ingapo yapitayi, pamene katemerayi wakhala kubwera m'milingo yochepa. Kotero iwo apempha mayiko amene alolemera kuti asasunge katemera wa COVID-19 pamene mayiko osauka kuno ku Africa kuphatikizapo Malawi akumfunitsitsa. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyi anadandaula kuti popanda katemera wa COVID-19 dziko la Malawi lilephera kupita chitsogolo pa nkhani za umoyo, maphunziro komanso chuma. That without vaccines, there's not much we can do to even begin to rise. Tikusindikira kuti popanda katemera sitingachite zinthu zambiri zooneka. Pano pamene Malawi 1500 amwalira akamba ka mliri wa COVID-19, ndipo gawo lachitatu la matenda ali kupitirira kuzunza miyoyo. Katemera wambiri akufunika. And the third wave afflicting many. Ndipo sikoyenera kuti mayiko ena akhalire katemera wa nkhaninkhani pamene mayiko osauka ngati Malawi akumufuna. Achakwera amene anayankhula izi pakutha pa mkumano okhudza maphunziro lachinayi anati matenda a COVID-19 akhudza kwambiri maphunziro mdziko muno, makamaka ntchito zolimbikitsa atsikana kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Iwo ati boma lawo ndilodzipereka pofuna kupititsa patsogolo maphunziro atsikana mdziko muno pokhazikitsa malamulo ena mwa iwo amene akufuna kuonetsetsa kuti atsikana akhala mu sukulu zaka 12, ponena kuti pochita izi kuthandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Mlembi wamkulu ku nduna za umoyo Charles Mwansambo wati kuchoka mchaka cha 2003 dziko lino lalandira thandizo la ndalama zokwana $2 billion kuchokera ku bungwe la Global Fund. Pakadali pano boma layamikira bungweli kamba kolimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda amalungo chifukwa chachikulu cha TB komanso kachirombo ka HIV. Blessings Mpinganjira andilipoti. Malingana ndi Mwansambo, bungwe la Global Fund lathandiza kulimbana ndi chifukwa chachikulu cha TB. Iwo ati pakali pano anthu 100,000 omwe anapezeka ndi matenda a chifukwa chachikulu cha TB alandira thandizo. Chaka cha 2018 bungwe la Global Fund linathandiza pa ntchito yolimbana ndi matenda amalungo. Mkulu wa Malawi Health Equity Network Jobe wayamikira bungwe la Global Fund pothandiza dziko lino polimbana ndi matenda osiyanasiyana. Tukudziwa kuti malungo ndi nthenda imene ili number 1 kupha kwambiri. HIV/AIDS panali nthawi yake imene munthu ngopezeka ndi HIV amapita kuchita mantha kuti basi mwina ikhoza kumwalira. Koma chifukwa cha thandizo lochokera ku Global Fund tikudziwa kuti enanso amakhala kuthandizirapo. Taona mankhwala a HIV akupezekapo, mankhwala amalungo akupezeka ngakhale ku midzi kwenikweni. Pakali pano bungwe la Global Fund lathandiza Amalawi 13 million pa dziko lonse lapansi. Wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga Anamse Chaola Mdoko waenda pansi ulendo wa makilomita opitirira 15 kupita kuchaone mboma la Machinga. Achaola Mdoko ati achita izi pofuna kumvetsetsa mavuto amayendedwe amene anthu amakumana nawo mderalo. Amdoko akhala mdindo oyamba wa boma kupita kumalowa kuchokera mzaka za 1990s pamene mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakiri Muluzi anapitanso kuchaone. Malowa ali mkati mwa mapiri achikala mdera la mfumu yaikulu Chamba mboma la Machinga, ndipo anthu akhala kuvutika mayendedwe kwa nthawi yayitali kamba kavuto la misewu.
Eric Msigiti wadzandiza mbiri mu ripoti limene wakuwerenga ndi Mande Pondani. Anthu oposa 10,000 ochokera ku Chaone amakumana ndi mavuto pofuna kulumikizana ndi dziko lino kamba kakusowekera kwa msewu wabwino. Iwo akhala kupempha maboma osiyanasiyana m'mbuyomu kuti awamangire msewu, koma izi zakhala zisakuchitika pomwe iwo amafuna zilumikizana ndi anthu ena komanso kupeza zinthu zofunikira pa miyoyo yawo monga za umoyo. Mfumu yayikulu Chamba yati anthu ake amasowekera zinthu monga madzi aukhondo, mayendedwe abwino komanso ntchito za umoyo ngati Malawi ena onse mdziko muno. Achaula Ndoko anapita kuderalo pamodzi ndi wamkulu wa ntchito za misewu ku nduna wawo a Kelvin Mphonda komanso wamkulu wa bungwe la Roads Authority a Engineer Emmanuel Matapa. Iwo anadzipereka kuti afuna kuthetsa vuto la mayendedwe kuderalo mu zaka zochepa zimene zikudzazi. Amalawi mdziko muno akupitirira kukumana ndi mavuto amayendedwe kamba kakuonongeka kwa misewu ngakhale kuti utsogoleri wa mgwirizano watonse ukudzipereka pofuna kukonza misewu mdziko muno ndi cholinga chofuna kukweza ntchito za zachuma mdziko muno. Boma lapempha amayi kukhala odziyimira pawokha ngati njira imodzi yokweza chuma. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Patricia Kaliati yanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene dziko lino limakumbukira tsiku la Pan African Women. Blessings Mpinganjira ali nkhani yonse. Polankhula pa mkumano wa Nkhani, nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Patricia Kaliati ati nkoyenera kuti mabanja azigwirira ntchito limodzi kuti amayi atukuke pachuma. Iwo anati nthawi yakwana tsopano kuti amayi aziziyimira okha pachuma komanso kutukula chitukuko cha dziko. Iwo anati umphawi ukuonjezera nkhanza pakati pa amayi ndi asungwana. Ngati nduna umene timaona kusiyana pakati pa amayi ndi abambo tikhale ndi focal point, focal person ameneyoyo munthu ameneyoyo ndi amene azikhala nafufuza kuchoka ku department ya gender kapena department ya community akhala kumapita ku mabanki muchiti mafuta tidziwe nawo kuti kodi ndi amayi angati amene apindula kapena ni mavuto amene kumana nawo. Tikatile nkumananso ndi azimayi aja kuti atiuzenso mavuto amene amakumana nawo ndi kumakawafunsanso kuti pachimuna kuti amayi angati na kapena kuthawa ndi ati. Wapampando wa Gender Coordination Network Barbara Banda wapempha boma kuti likhazikitse ndondomeko zokomera amayi pachuma. Chikondwerero cha Pan African chaka chino chikulunjika polimbikitsa amayi kukhala odzidalira okha pachuma. Mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni wada kufufuza mmene ndalama zokwana 1 billion kwacha zasowera ku likulu la polisi ku area 30 ku Lilongwe. Izi zadziwika polisi adachita kalondolondo wammene akhala kugwiritsira ndalama ku likulu lawo ku area 30. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Mande Pondani. Kafukufuku yemwe achitika akuonetsa kuti akuluakulu a polisi 11 anagwirizana zokuba ndalama zokwana 1 billion kwacha ku likulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu woyimira boma pa milandu a Steve Kayuni atalandira ripoti kuchokera ku polisi pa nkhaniyi ndipo iwo atakufufuza kaye asanawatengere anthuwo ku bwalo la milandu. Ina mwa milandu imene anthuwa akuyembekezeka kuyankha ndi mlandu wofuna kubera boma, mlandu wakawerengetsedwe kolakwika kachuma, kuba kwa munthu ogwira ntchito mboma komanso kusokoneza makalata okhudza ndalama. Nduna ya zamdziko a Richard Mwendo Banda wati nduna wake wayamba kaye wayimitsa ntchito anthu oganiziridwawo pamene kufufuza kukupitirira. Anthu okhala ku madera a Msongwe ndi Masasa mu mzinda wa Mzuzu ati akufuna kuti mfumu ya mzinda wa Mzuzu akondwani Brian Nyasulu ilongosole chifukwa chimene konsolo ya Mzuzu sikukonzera mlatho wakajiriwe umene pano ukuyika chiopsezo anthu odutsa. Mlathowo ati ndofunika kamba kakuti umalumikiza sukulu za Kaligomba komanso Masasa ku maoda awiriwa. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali nkhani yonse. Izi zadziwika kuderali pomwe anthu mwewokha amakoza msewu wa Masasa ndi Kaligomba atapeza upangiri kuchokera ku projekiti yomwe imalimbikitsa zakutsatira mfundo za momwe makonsolo amayendera. Mkulu wona zachitukuko ku wodi ya Songwe a Bright Muhone anati makhansala akudziwa kuna kuti mlatho wa kajilirwe ndi omwe kulimikiza njira yapafupi yomwe ana sukulu komanso anthu ogulitsa malonda amadutsa kuderali. Bridge lili kuchita region lili ndi maodi awiri, Msongwe wodi ndi Masasa wodi. Anthu ambiri amene akupita mtown umu amene akagulitsa zakudya zawo zambiri zikuchokera kuno.
bridge imene laonongekera apa ndikuti ndivuto. Tapereka kale report kwa kansala wathu, makansala onse awira kuziva just because bridge ili ndi boundary ya Masasa and Msonge Road. kansala wa Masasa Awaya anati anakanena za vuto la mlathowu ku khonsolo komano sadapasidwe yankho. Komano anyasulu anakuti mlathowu aukonza pogwiritsa ntchito thumba la ndalama la mizinda la Infrastructure Development Fund. Anyasulu kenakana kuti mlathowu akumangira pamodzi ndi mlatho wa Lamya komano anapempha anthu kumaderawa kunena kuti agwire ntchito khonsolo ya Nzuzu kuti ntchito zachitukukozi zitheke. Pansi pa mgwirizano wa mabungwe mwese aboma a Church and Society, Voice of Livingstonia komanso Find Your Feet ati tonse fund anapeka ndalama zokwana 128 miliyoni kwacha kumaodi okwana 15 amu mzinda wa Nzuzu ndi chonga chena kuti zithandizire kuphunzitsa anthu mmene angamafunsire zitukuko ku khonsolo komanso kutsatira mmene chuma cha khonsolo chikuyendera komanso kuwunikira zitukuko zomwe sizikuyenda zomwe mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema ya Times. Tibweranso ndi zambiri zikangotha izi. Getting GoTV was the best decision James has ever made. See, finding a good place to watch football was never easy, but it was costly. Until one day, James discovered something big. Now he can finally enjoy the perks of home ground advantage. Get home ground advantage when you get GoTV. For just 19,999 kwacha, you can enjoy the world's biggest leagues and cup competitions this football season. GoTV, love it. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when work. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet, kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhonza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wati boma ndilokonzeka kukweza ntchito za malonda ngati njira imodzi yokweza chuma cha dziko lino. Achilima anayankhula izi lachisanu pamene anali nawo pa mkumano wa akuluakulu a makampani osiyanasiyana umene cholinga chake ndi kukweza ntchito za malonda mdziko muno. Msonkhanowu unakonzedwa ndi bungwe la Wealth Magazine ndipo Harry Chima
ndi mkulu wa bungweli. Nkhani yofunikira kuziwa ndiyo kuti chuma cha ziko lino olo ziko lino kuti liyende bwino silitengera kuti awawa amapanga bizinesi awa amagwira ntchito mboma. Ziko lindira amalawi onse, kaya amagwira mboma kaya amagwira ntchito za bizinesi. Ndi chofunikira ndicho kuti amalawi tonse kusatengera kuti timagwira ntchito yanji, tibwere pamodzi tione kuti masomphenya amene tili nawo a dziko lathu lino tingayendese bwanji. Mafumu ndi anthu ena ochokera kwa chamama m'boma la Kasungu agwirizana kuti aliyense osavala mamasiki asamamulole kufika mdera lawo. Iwo anena izi pa msonkhano umene unachitika mderalo. Khumbo Kaliwo ali ndi ripoti limene wawerenga The Blessings Mpinganjira. Ngati njira imodzi yothandiza kuchepetsa chiwerengero cha anthu odwala matenda a COVID-19, anthu okhala kuchamama ayika njira zosiyanasiyana zothandiza kuchepetsa kufala kwa matenda awa. Iwo ati aliyense obwera kumalowa akuyenera kuvala zozitchingira nkhope ndipo onyozera lamuloli sakuloledwa kubwera kumalowa. Njira zimenezo tayika ma red block cholinga munthu akamalowa mchamama trading center akhala atavala mask. Chachiwiri takazikisa ndondomeko yonena kuti maliro akachitika tikhale ndi ndondomeko yonena kuti maliro akhale ni nthawi yoyikika kuti akakhala ali kumanda munthu aliyense akhala atachokapo pamene. Chakudya ayi chinkuza mawu kuti munthu aliyense azindikire kuti pamalo pano pafunika mask. Mfumu yaikulu Wimbe yati anthu okhala mdera lake ayesetsa pa nkhondo yolimbana ndi matenda a COVID-19 ndipo boma likuyenera kuti lilowererepo. Peti Chumbu ndofalitsa nkhani ku Development Communications Trust. Takhulupirira kuti atsogoleri nawo ali ndi udindo pa iwo okha kuthandiza boma kunena kuti lionetsetse kuti zimene likulimbikitsa pa nkhani ya kupewa kwa matenda a COVID-19 ipite patsogolo. Komanso kukambirana ndi njira imodzi yokha imenenso kapena tinati njira ina imene yathandizira kwambiri kunena kuti mwachitsanzo kuno kwa tiye Wimbe zinthu zisinthe mmene mwaonera kuti anthu akutsatira njira zonse zopewera matenda a COVID-19 komanso kupita kukalandira katemera amene wa COVID-19 chifukwa chokuti anthu akambirana pogwiritsa ntchito njira imene yokhali ambasi atsogoleri komanso adindo osiyanasiyana. Mwezi wa Julayi chaka chino boma linakhazikitsa njira zina zatsopano zothandizira kupewa matenda a COVID-19. Nkhani zathu ndizomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wadandaula ndi kusowa kwa katemera wa nthenda ya COVID-19 m'mayiko osauka kuphatikizapo dziko la Malawi. Dziko lino lalandira thandizo la ndalama zokwana $2 billion kuchokera ku bungwe la Global Fund kuchoka mchaka cha 2003. Ndipo timayenera kukupatsirani ripoti lapadera limene samkalimira akuunika za nkhani zokopa alendo mchigawo cha kumpoto koma kamba kazovuta zina tikupatsirani mu nkhani zathu zotsatira. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Muna ndine Jawes Banda, Madzulo abwino. Train a child in a way he should go, and when he grows, he will not depart from it.